A thangnai 20 tarikgo chini hasteo chini Bharat haktorni Home Minister Amit Shah ji phai je kok ri kwlangkha, chini swithai rok Devanagari bai no swina nangnai, buini lipi manaya, Roman script rok manaya hwnwi je sai tongmani. Amno twi noni ase TURPC, norok khe bom hai uansuk, norok khe Devanagari uansuk, na khe Roman script uansuk, bom hai uansuk? Belai kheno hambai chini TURPC hoite, RPI hoite bo. Belai kheno khakchangma hamna rwno tini. Amit Shah je kok salakmani no, tai borok je aro Raj Sabha Tripura khaimani no. Bongno je MM uddesho ang adino swngya diba, chwrai rok ang thani phaimani, samjani phaimani adino ang sakale. Amit Shah tahani phainai, ta meeting o phainai swngya diba ko. Aphuru ang kintu borok je Raj Sabha rok khlainai aro je bongni sara India ni tai North East ni borok rok phainai, aro sahitya sommelon khlainai hinwi je borok salaimani, abono sana deno. Abono bo ang belai khe selengbo. Bongni uddesho se naidi. Bong a je sommelon Raj Sabha hama se selengma singcha. Bong je bumung rwma se selengma singcha. O Raj Sabha hinwi aphuru ang saya diba, Amit Shah no bini uddesho le hamya no hinwi sanai. Ang ba direct funding rok rwmani ba buni bwskango sawa rok hinwi phaimani haino bai khaio. Abagwino Tipra Motha rok tei oino IPFT rok bono boycott khaiya diba, malai liya na le, malai sai bini abo wngbai. Tamo hai borok bai malai nangya ble, chengta soita. Bini case 70 ta, 75 ta tongo. Tai bisingo no tamo khaigwna. Retail bisingo. Aro phainai, bobo khlai di hinwi saya bla. Boba yachak kha sa o, jotono India ni kono hai si yachak bla. Oh, India no hamjaknai ta. Chehara kha bo hai kotorma rakkhos hai. Bwkha khe sitra langmani. Hwnkhe ba abo bo tabuk hino oroni je foreigner phainai rok je wanjwi rokni ba Bangla medium je pornai rokni dalal si Amit Shah. Dalal, dalal. Bagya mai salai ya ble. Bo dalal, ek number dalal. Home Minister dalal si bo. Wanjwi rokni dalal ta bo. Bo tei bong phan rogo mang khna, bono chuba khna wanjwi rok. Hai rok ta kok. Wngkha bono ang bono seleng. Roman script bai choli tongo, choli tongthung. Haiphano chini borok script phola kwthar rwkha ble. Abo choli thung, abo choli thung ta. Hingke nangya wi nai phola kwthar rwglak hwnwi. Nichoi nangkha chini dophao, abagwi ni tongo. Gobon boi nang. Oh, ki utsaho, oroni Manik Saha CM. Bini bwkhani kokno bo sarwi mankha ta hini. Amit Shah o sama bai sokomorwi da mano, Bible swimani rokno, ba boi swimani rokno sokomorwi da mano bo. O Bangla medium o nainai rok. Borok boi da swiya bisi, boi swiya bwle bongni boi bisi kwrwi bwle. O Roman script nai se boi swi bwle. Tamo singmo bwrwini bumung, adino je professor hwnmani tamo singmo Milon twi da hwnmo Milon. Milon Rani. Bwsai ba tamo driver sing se bwle kaklai thani khwna bwla. A Milon twi ni bumung sati ura khini. Mili na tamo misa hoi bo. Cha rok khlai kena bai bono bini bumung rok khuta ko. Tai Tripura ni bongno ko tong le, khuya ble. Aro tei professor kwrwi diba? Aro tei sini kwrwi diba? Milon twi ni bumung sauta. O waisa phuru Bikram Bahadur song thwi tongma hai ta ko. Gabo nang selengo Roman script bai tinta commission asukha. O commission 90% Tripura o support khaio. Tapor 99% se wngkha. 1% se borok, 2% se borok. Aboni biruddhe khlainai. Wngkha bo ino Roman script bai wngna nangnai. Abo bo je phano wngya hinwi tongdi. Chini tribal ni ba chini borok dophani script no twi nai jeswk phano wngthung. Ma komornai, chini biruddhe je wngnai rok ma komornai. Bangla kotor phainai, nobar kotor phainai, satung tungnai, ruk kotor kotor phainai. Borok ma komornai, Amit Shah bini tong rok bisi hamya, soitani tong jebong abo. Abo nang selengo. Tai borokni BJP rok bo haino kubui no Tiprasa jonojati rok nang yachak no nang belai khe hambai. Acha, thangnai koyekdin swkang uram uram nanglai tongo chini Tiprasa montri hai khe Tiprasa MLA. Sak bai sakno miya rogo bo chwng nukha kaya rok sok laimani ba khoroksa return khai phainai haste phano bo rapist rok hwnwi je lama kasulaimani uram uram. Amno twi le nwng bo hai khe nuk? Ang bwskango nukha, ma mwnai khe Bikash Babu, Bikash Debbarma chini honorable, tei Ranjit Debbarma mwnai khe. Ranjit Debbarma ni ba kunu hus hus kwrwi khe kok chari mari ya bo. Abo bini samung ya, be MLA ni samung ya ble. Yang chini haste pha ani nok gana no tongo. Ang phayung no, agini chwng sinilaio. Bo ba agi rogo, bono hwnta, rapist rokno amai hinya ble, rapist rokno chur khe romwi nai, namano se rapist hwna ble, bina ba, chini Kokborok khe hwnta, wa English kok khe I love you swnglai khe bora wagi rogo ta, I love you no hwnna bora bo, kisa hamjaklai khna, chubalai khna, ba nalaina phano khna, abo to tabuk case oi tongo, o bepar ang kunu phano sai manya. Nini o Ranjit no, bo sak sak bwskango, Chini NLG rok chwng sakomna khe sao, chini tiger rok no hisab le bwna. Kintu bo kuto hwnkha khe, bini kuto hwnkha khe, bo kunu bolong borok ya si. Post bag khe rohorjak masa ni sab le. Bo ATTF ya. Bono ATTF hwna se kok kwrwi. Bini je kotha batta ang nukha ba, suda abo sini ang nukha se bono Podolochon no ang samani nugo ta, bono Podolochon ayang no sinamara kotha thuruksa rok bai Podolochon Songpara gana gana hai ta ko bini nana song da, bini thuruksa rok bai tonglai nai bo achai hai hinwi sao ta bo, bo rok selengma sing chaya diba. Hwnkhe bini logi tongnai Suron, chini Suron, sobai kwthwng, o sekre matakre gwnang ble. Hwnkhe a somoi rogo thuruksa rok phaio, bongni elaka o bol da hai khna, bini kotha bata nungwi le, bini Songram, bini ek number Songram, ani chwrai no, bo to borok kaham, bono ang hamya saya, bini sekre mati bai, Songram bumung tamo singmu, ani bumung tamo jang sibla, Songram tamo, ATTF ni kwtal phainai GS Songram rai ta ko, All India kha president, Songram hwnkhe ta, hwnkhe ta. Ani Songram mung tamo jang si. Bini bo sekre mati bai, matari bai ko. Hwnkhe bobo thuruksa tongkhna bini jata bo. Bini abo kunu jukti gwnang da, bini kotha batta da. Tai nuglai chini Bidyut. Agi kanai tamo si kumu. Ang to so kanai. O sango Krishnapur thangwi nai. Sogwi rok tongwi le bre ko Ranjit ni. Photo. Photo rok sugwi tongo. Bo sogwi naio. Ranjit ba, bo ba kwbangma chaya khlai kha. Bo borok behe se kwlaio. Bini o thamchi bai kunu phano chukya. Borok hamya rok tolo khopjago ta bo. Borok hamya rok komornai hinwi sajak bwle. Sam hai khe sam hai komornai. Bo bini bihik bai bini bwsa Christian habwi nai sui tongma bai se yogwi tongo. Bisi khe de. Ranjit bini kotha bata nai da nwng. Kiriya rong phuru bwle bo. O bwsa kini Prosenjit no Wngko, ma romnai bo rapist hinwi se, bo rapist de proman mankha ba? Bini aro omo tongkho. Tongkha, wngkha warrant ang mano ba, amo hai case rini ano warrant rilo medical kunu manjak kunu ya diba? Bini tongkha hamba Ranjit di. Bo thwikhe hamma thwikla, bo bwswk borokno, borokno bwthar khlaima. Ang kwbangma ani tabuk bini dol Songram, agoi tabuk singmo ko Saslang. Tatam sumung, o koni tom tom chaloknai. Ari, bini dol kwbangma sani go, Michael songrok, bebak bini khobor najak Jumlen songrok, o, wngko Pranab songrok. Bebak no ang saimamle bini tongmung, ano sabai bini tongmung, ayang bolongo tongmung tam tam wngkha, borok bwswk ma bwswk bwthar bwkha. Nini o, bini kok bai no nini Olendro Debbarma oro TSF ni president. Ani mama wngko sini omo sagi sob somoi Biswa agi TSP Biswa wngko borok agi bo bwthar ble. Bo bini class o, bini class o chwrai rok class samani ang khwnamani ba bo ba borok masa target nahakhe bonta yakari bwthar khibini sable bo. Bong dolo do kharwi phikya chwrai rok kwbangma masa mani kharwi phikya. Bini buma, bini bihik, bini bwsarok to onai khlai ya, bini takhuk bo. Babuni pap mangla, bo komornai salsa, tong salsa, bo komornai. Bo miya o ang nukmani 20 koti ni lama khlai ya. O bo 20 koti o bo khara khajakno, bo aro kisa phano bo naglak da. Bo percentage chai tongo. Bo wngkono percentage dang phai wngno kutugo. Bo percentage hai jang mano. Bini de bongso se komornai nokha Ranjit ni. Bongso se komornai bini bwsajwk se. Chini ang phai wng bwsa sat jona budai wngkha, bwsa chwla se ma ba. Ba thwiban cholikha. Ani o bwsa chwla kwrwi wng tongkha. Yakha norok borok bwrwi se manai tongkha ani bagwi. Abo chari na hana hana thung. Chini bongso ero nango. Ta ta kiri de. Sumsok khe ta khai de. Ai Ranjit bai Prosenjit sui tong. Prosenjit borok kaham bwsa kaham. Bo ba dino sakam le bo latha nakham le Bikash babu se bono hai tang di hinwi sakam le. Bikash babu hai lekha pora kwrwi phano tei bo hai borok kaham khe tong Bikash babu. Bongni elaka o beng rabar chwng kairwmani Bikash babu se soi ri, gram pura se soi ri kairwmle, tabuk bongni bagano agi chwng TNV tongphuru TNV kwbangma Tripura o chwng kairwo, yango ashram bari o. Akol kwrwi, giyan kwrwi Tiprasa rok. Nwng tribal welfare ni minister thangkha wngkha ba, bo kisa dabi rok se rwkhamu. Tangwi borok meeting khaikha, bono mana khlai ba. Bo da police wngkha. Kwbangma bo borok bwtharna khe, bo ses porjonto case rwjakna nai di. O bwtharjaknai, borok bwtharjaknai rok bai, bakanai bo case rwjakna nai di. Bo yak glak, tak bidu sao mo bo yak glak, borok karwi si tongna, bo beng yokna. Bo bolongni borok, agi o borok bwtharkha bo. A takhuk bukhuk rok jodi proman sohor rwi, bini o kedar rok jodi sakhi tongwi hwnkhe bo jail o ma hapnai, bo uansukna nango. Omo hai tang thung Ranjit Debbarma nini belai seleng mai singcha nwng ani phuru bahaino. Omo hai khlaikha. Khikrok da, nwng ani khikrok chungma suk, Ranjit. Omo hai tang nwng. Nini bo chaya. Ni leader kha ba leader ni mote tong thung ta. Koi ne kaham ma hamjakmai tong thung ta. Tang nwng buini wngkha ba wngkha ba. Police romya, ang Bikash babu no swngmani mote khe ba, o bwrwi ba phainai, chwng case pailai sinai se hwnwi tongkha hwnle. Hwnkhe tang aro bo wngno nangba. Tai Bimola song, a je kok sanai bwrwi man wngno Bimola. Chini boyani bihik, baphuru borok tong hwnle, omo hai wngya hwnle. Are phano khna hamjak khna, rapist ni wngya khe bo. Rapist ba dur khna mano se rapist hwnle. Ang Ranjit no swngna muchungo ta, Ranjit tai Suron no, norok motha khlaimani ADC ni Khumulwng ni park no buino rehen rwna bagwi da, o guest house rehen rwna bagwi da norok motha wngkha khlai. O Dumbur ban buino rehen rwna bagwi da norok buino khlai. Petrol pump buino rehen rwna bagwi da norok motha khlai. Ha? Tangwi norok Tripura hani sompoti no tamo wngwi ba borok abono rehen rwkha, tangwi chajagwi rwkha. Ang girina khlai abono. Ang belai khe girina khlai, amtwi rokno abo chajakya ang. Kaham, kaham khe akhini BJP rokno bo chajakya ang. Ang Mothano bo chajakya. Tangwi chajakya. Borok dol khe bachalai, vote bachalai pass wnglaima se. Tabuk se walailai tongkha bwle ADC o. Ani norok Jonojati Morcha rokno ang koyta, tani Bikash Babu hom wngkha. Wansa rokni kok bai, wansa rokni CM ni kok bai, wansa minister Ratan Lal no hom kok bai. Norok walaiwi nai raja no koi di ta, Maharaj. Chini le nwng le 18ta pass wngkha, tabuk tei 10ta seat tongkho. Aro phano chwng bagwi bachalaiya nwng IPFT bai khe hwnlai di ta. Tangwi norok wansa rok kok walai tongkho ba. Jibono norok walailai thwilaiya nwng. Ang Jonojati Morcha no obo no koyo, chini takhuk Reboti, takhuk Bipin, ang phayung Podolochon, political jora jora o ang norokno kulu, kulna nango, karon norok ang se chwrai, norok tabuk kwtal phaimani, BJP ni founder se chwng. Mothani bwswkno chubai pass khlai ta chwng bini founder bai ta chwng. Bo bagwino norok BJP oro dorkar kwrwi ADC o Jonojati Morcha bai, Motha bai, IPFT bai seat baglai bachalai di ta. Jodi norok jodi BJP rok mai sai tong hwnkhe norok chennai, norok chennai. Chwng bachanai ble, chwng Mothani uklogo bachanai ble. Nong a Ranjit song kotha batta, nongni o Bikash Babu song kotha batta, a Podolochon song kotha batta. A borok bai wngkong ya, tamsi kubu borok yaksa giya. Koinai nai khe hamjakma bai koilai nai, neta bai neta aswk bai salai di ta. Bahai khe norok wansa rok kok bai le, oi Rajiv ni kok bai le, CM Manik Saha ni kok bai le, bahai khe norok siya si. Borokni wanjwi rok ang khnamani bwswk se kubui sai manya. Sudip Barman, Manik Saha, Biplab Deb khe horni tintola se, tinta o se kutulai hwnle kok salai mani, twma kok salai kha. Norok khe Jiten Chaudhary, Maharaj, Shukla Charan, Prem Kumar, Sukla Charan, Prem Kumar, tei tamo swngmo? Bikas, Rampada kheno Rajkumar kok salai maya da, Maharaj khe kok salai maya da? Raja kwrwi dibo, raja kwrwi. Beherok. O raja kwrwi khe chwng Tripura ha tongsi manglak mo, chwng jokhon ayang choba khlai yakarwi phaikha, wansarok chwngno saknang si IPFT rok meeting lai khlaimani si taono bujakmani kha dukho nango. Raja phai se tabuk. Hai tongla. Raja le khuk bai kok bai sao. Ang le raja no dainai. Nini o raja ni dolo batpar kotok gulo tongo. Raja bo gosi kabo. Baksa baksa seat manglak. Tabuk ang raja no bo koinai. IPFT bo koinai, Jonojati Morcha no bo koinai, norok achuk lainai, kaham khe kok salai di, kok salainai. Chini Tripura sani bepar o chwng Tripura sa se wansuk, Roman script bo chwng se wansuk lainai. Tripura wngkha ADC o bo chwng chini Jonojati Morcha rok bai, Motha rok bai, IPFT rok bai, tei onyo jati rok bai mili se chwng chini o hano chaloknai hinwi nai, ADC no chaloknai hinwi nai chwng ma wansuk lainai. Ani joto sengkrak rokno, ani joto leader rokno, ani joto borok dopharno ang koyo ta. Hai khe se chwng susto kok hinwi. Haino thuruksa kha khna, thuruksa bai swmai tong khna, rape khlai khna. Andra bundra bui thulai mani nugwi ya tong Ranjit nwng. Nwng nugwi ya tong. Wngko tamo si kumo? Chini ang phai haste pha. Bo thulai mani nwng nugwi ya tongwi hai khe. Ha? Giyan kwrwi nwng ani bru bai no. O Rajkumar bai thu hwnwi chao hwnwi nai. Buphano budi rio. Tamung khasla. Khirok sma sukha ang nang kwrwi hinwi rok. Kun phano manjak ya. Tabang twi chai porni tono BA pass khlai dei. Akol kwrwi Tiprasa bongso hamya, ungkulogo kok sanani kaisa tang saba. Borok hainai rok sokomorjaknai, sam hai khe mwranwi thangnai, borok koso se tongla khe sao. Abono ang khajang takhuk bukhurok, Ranjit phano wngthung, ang khuk laimani tongkha khe nwngbo. Haini ta choli di. Nwng le kwbangma borok order ri bwthar kha, ang sai mano. Ang jodi proman rwkha khe, ang se ano khoya tamo se siman. Argument proof. Ang ko hakim. Ananta babu, nini le kunu case kwrwi. Nwng to sohojogi hisabe se khopjago. Ranjit le kwbangma borok bwtharmani. Police o haikhe sakno tongo, nwng bahai, wngkha bahai hinwi swngwi tano, nwng bahai hwn. Ang ba khe sai ri mankha maphuru, bono ang ar kri mankha molo bono ang nwng Ranjit hai wngya. Kintu ang jokhon khalai phainai, Khowai o 3 bosor pore malai phuru, 1 bosor pore malai phuru, lathi rwna hinwi tongmasa bono ang. Ani gana phuru tongya abo. Ba ano kok baino ba, tang MLA manai se khini bo kaham kha khini hai bwsak takle mwchang takle ri khegi khegi ne phano kisa bokhorok pai di kha ba. Takle kaisa, haiphano mwkhang khe sibuk, kangkhulni mwkhang hai tongkho bo. Nini o NLFT nwng joli uni sokomor nai, nini tamo nuksan jana nai. Nwng NLFT ni khikrok sma sukha, NLFT ta Biswa Mohan bo 250 koti de hikya. Aro haino Makham, Olendro, tei Olendro ni bihik Songram simi se tak accept wngo. Tabuk haste phani bo haino. Bo, boni uma khamungo, tai Porimol ni bodoi 16-17 jon wngkha, tai chini borom gwnang Biswa Mohan hwnkhe 60-70 jon aswk wngkhna. Hai buini ukulok tongtwi se hai tali belai sai tongo. Nwng baro bo khe bai mili mema kwrwi tamo sompadik bai hwnjagwi tongkha. Ayang bo Animesh bai, ayang bo Motha rokni sikla rok bai kwbangma bo mili manya. Tabuk BJP bai ko bai tanglai kha, hasta bai tanglai kha, tabuk bong bai tanglai kha, ko tamo sini mung, chini borok gwnang, borok kaham le chini ko, travel sir tong ko. Bikas. Bikas babu borok kaham le bo, lekha pora kwrwi khe tong kha, bini giyan tongo. Tongthogwi mwsa katam kha ba, mwsanai wngkha ang mwsa katam kha ba, haiphano buino yok khagwi tongya bwle. Obono ang specially koinai. Haino thuruksa bai se Rupa Doluson tong hwn tongla bini nangsong. Abo se bini sengkara ase, Tiprasa sengkara ase, bo joto Tiprasa sengkara ase jak, khor ase jak, boro bego thuruksa bai tongkha ta. Abo bo hormoni wngwi se hai bwle. Abo norok sai man bwle. Gabon ang khajang takhuk bukhuk. Acha, norok bahaino, norok bahaino bolongo thangjak, norok bo yaktwi se. NLFT khe borok bwthai ya da, Tiger simi to borok bwthar tamo. Abo to Jokhon poristiti wngkhe camouflage, ta bono camouflage. Tabuk chini Bikash babu camouflage khlai diba? Tamo khlai bo nwng sai man? Bo minister mana bagwi bokhorok bukhuk sijagwi nai, Kali mwtai thangwi nai bokhorok sijagwi nai bo khulumwi jable. Hingke bini pore do Ram Mondir thangmole dagi thangma mano hwnwi. O Kali mwtai aro go thangmole tamsi bini mung, yang go Kali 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 Chitto thangmole bo. Chitto ang se nogo thangwi ang tuku mungse bini nang nogo tongphra ang thangmani. Subrai Jisu se, "O Prabhu," ni khulum tongmole. Bono no hwno camouflage. Acha. Bono no hwno camouflage. Chwng camouflage no siya no ma thangnai. Ronjit da hai able. Aya chwrai nang bung. O Molen, Molen, Molen. Ayang tabo ADC o wngkorwi tongo, tamo se duganwi tongo. Borok jokhon bono siya wngko IB ni chobwi tong phuru bono hor kutung rok rwkha ble. 3 mas moto tungwi tongmani oro bono buisi phiyok rok ble. Ari, ang kok sama ya, bo jokhon sajak phuru ang jisi bon case rwna chwrai rok twi. Ta bidu je samani, babno kina nango, nwng mai chup nang nango. Nwng thwi kaham na thwino, borok je butharmani, komor ma thangano nwng, nwng rang ri tongma bai jang ba, rang ri gwnang khe ruk wngo. Khakchangma manya wngo. Borok hamya rok ni bagwi nai, bwkha o drung rutang ni sao Isor. Ang se borok sokomornai sao. Haphano tongmani ya, tini khe tongmaliya, nwng phai, miya ano sa rw ang phainai hinwi. Tamni bagwi hinwi ang kok sana mungya, kok sakang khe norok swngkang khe joli o. Tangwi jole? Abo se joli ba bo sukya, thampi no koinani khe tonwi sao. Ha. Nwng ADC ni authority rok motha motha hwnwi nai chwng rwlai kha. Bebak se rehen ri rwbai kha, joliya da. Poso bondo no wngkha, aro bo rang 165 koti rang borok nawi nai. Phalkani khna bo. Chini raja no bo ang sao ta, chini Maharaj Pradyot. Kaya bisa motor ha sejak tongmano bhai, amda twi pa hai sanai sa. CPM rok phungjok pap khlai langkha CPM rok. Aphuru chini borok rok upojukto kwrwi. Chwngno haino chini borok rok phano case mang rwo, case mang rwo, kha ma kha rok. Hai khai borok. Abo CPM ni amo phai wngla bo. Tabuk BSF hai khe jaga sego borok. Tabuk ADC tongo. Jirania area o kwbangma park rok khlainani jaga segwi tongkha. Airport rok hwnwi nai. Mani saba sai tongkha ble. ADC rok simi borok kotor kotor tei hwnba bai. Wngkha bai. Chini approval kwrwi hwnkhe borok phaiya hinwi sai tongkha ble. Mani saba chini bai kaham nai ba. Tangwi borok Biplab Deb, Sudip Barman. Mani saba khe amtwi jodi kaham naiya hwnkhe tangwi chini borok rok khe tangwi walai lai amno se sari nw. Abo nang sai tongo. Ang thang sai de bo. Jonojati Morcha rok BJP ta hanji de. BJP ni khlai tong de, camouflage tong de, Bikash babu hai khe bokrok sijagwi nai minister na de. Re, bo gwnang kha ka bo hai, tei 10 ta gwnang kha tang kha ba. Bo kwbangma borok no rang sai tong le. Ari, Nagaland rogo, Mizoram rogo bwswk gwnang gwnang sai mano. Hwnkhe bo se chai tong khe bui ADC ni. Bo borok nung sama nukha ba, bo kuno wngkha kha, bono nung ma kolai nung ma bai je tahan tang Na, na, nung chao si, tahan di. Nung si tabo sao, bo rang se tong khe ADC ni borok bo chai tong khe. O jaga jaga wngna bwle. Hwnkhe ADC ni borok khe khorsa khorsa. ADC ni borok bo hima sanai ya borok. Hwnkhe jealous dana hin sama khe. Sabo sab dana hin ba. Abo rajniti basa se, abo ba tang muri ri hwnmano. Oh. Dur abo. Abo tirok rajniti basa. Kintu borok je bektigoto nanglaimani, usang process ni bisingo bisingo nangmani. Mane rajniti ni kok sate sate borok ulo bektigoto se nang thani. Waisa borok Animesh Debbarma no sai diba wngkha Ranjit. Omo hai bektigoto se nang nani sao. Ang ba Ranjit no ba bektigoto nang si jodi blasa. Ranjit ni sago jothesto choba khainani wngkha tongo. Mane himmot tongo. Kintu bo koto kulo jaga o jolima bai bul phai khibi rwo. Bo kwbangma borok rok nung thani o ang ayang khna ta boya, bo da kha bong dol ta. Bolong borok sijak nai kwbangma 5000, 10,000 musuk phalwi rang rwna tong le borok bo walai lai glak nai le nwng rang rimya khe walai lai ni ble. Tamo Biswamohon ni group, tamo Porosing ni group, tamo ATTM group, tamo Porimol group, borok walai lai ni ble. Tei masa tei kaisa hambai, belai kheno hambai ang. Chwng jokhon bwskango o Sailendra Pratap Singh hinwi chwng kaisa industry North East ni chairman phainai, chwng choba khalaiya diba, aphuru chwng kholaiya diba, aphuru police rok se CM se mana khlai rwo. Aphuru bini photo, CM ni photo advertise khaijak, nini borok sahorwi nai ang je baba kosto mankha. Bini photo rwnani permission naphuru CM ni. Aphuru Bikas babu phaiya, Santanu babu phaiya, go phaiya, police hoito mana khai horta. Bong agin package paikha borokno ta chubadi hinwi nai. Mora nangaisa chwng bini bagwi ang bwswk dukhu mankha, tang maso 5000, 10,000 khe rang rima tongo, prai 1 lokho, 2 lokho 70 hajar rang phai, chini dolo bo rang kwrwi, ang se tuphainai ba. Mora nangaisa 20 koti, 20 koti ni twi nai tabuk Lahore jail o se bo. Ang swraima tongo bono, nwng jail o ma hapnai, ma thwinai hinwi. Taphang tei 30 hajar, 40 hajar tongkho. Rang mathai. Ang rwthai se, hotel o mai chamani tei 5 hajar tongkho. Wngkoni bike ni bara tei 15 hajar tongkho. Gari bara tei tongkho. Buinoro se nana wani ang ma sible, tak suima tongkho ang. Mora nangaisa jail o ma hapkha. Tabuk haino tal bale je Isor no suriya kiriya. Aborokno ang surina bagwi kori ta. Abono ang khe Jonojati Morcha ni neta rokno Da Rampodo, hingkha khe Bikas Babu, Podoluchon, Bipin, tamsi bara satang singmo thwk wngwi phano ang MP, tamsi wngwi Reboti. Reboti no ang koi ta, bui khwnanai si. Norok bisingo milai ADC o chapjak lai di. Mothani rang Maharaj bini bahaino gar katang yaui chapjak lai di. IPFT chapjak lai di. Chwngbo chapjak sino chwngbo haino tabuk Ronjit bai walai. Ronjit no bang khe tihai tihai belano chini TIBC khlaiyo. Ba, bono aphuru ang 2 bosor no 3 bosor bini mobile damang damang borok no hotel o maisa gari bai twlang ang borok. Ulo ulo ani bini se nang thang sio. BJP thangnani mana khaijakmani aphuru ang bai Jisung bai khe chwng party secretary kok sakha, haya ko chwng committee ma khanai hinwi. Aphuru ang bothai tongmani committee khai tongmani hinwi, block block khanai hinwi. Ulo le, o ma, Sudip Barman bai se, Hemanta Biswa Sarma bai se meeting malainai, rajniti case wngkha kha BJP ni bagwi. Soibar Motha bai IPFT no milemwi soibar meeting ma khaikha. NC Jisuno duibar Jisnu tani chamber o meeting ma khaikha. Loli Debbarma ni meeting ma khaikha. Jisnu tano nogo meeting ma khaikha. Ulo khe CPM rok bai chang ma khachi blasa. Rajniti case wngwi 6 mas khari ma tongya basla. O BJP ni chwng tam khe tong. O hwswng tabuk tei hai di mala khe o walai lai twi hai wnglai tong twi hai kini. Lachiya rok beheya rok. Tabuk amchai chwrai rokno ang koina muchung kha, BJP khainai rokno, Motha khainai rokno, IPFT khainai muchung khlainai rokno, tai okra rokno sai khulum ta, tabuk Da Rampodo song rokno, tabuk Jisnu da song rokno ta, Jisnu da no to fail khaina bagwi se 25 lakh rang rwo, ani thani report tongo. Tobo khe proman phunuk manya. Tiprasa bo tong hangkhe bo tongphuru bo RD mano, panchayat mano, revenue mano, tabuk se tam manba. Figure o kwrwi BJP neta rokni thani o. Gobagwino o ani khajani dakhuk bukhuk rok, borok dopha rok, norok party party khlai di, chana bagwi khlai di, BJP ni rang nadi, Congress ni rang nadi. Buini yang ni rang nadi, haiphano thansa o khe nai sidi. Aswk sai nang kok mwthangkha, belai khe hambai.